السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pire jaq bau puase kelemes jawaban. Perasaan baru 19, 19. 19. Lemes gati. Kebesuhan, Ustaz. Oh ya, kebesuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Al-Mukarramun, para alim, para ulama, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, saq araq taoq niki yang tiang muliakan, wabil khusus akhinal kiram, Al Ustaz Saharam yang senantiasa mengajak dan membimbing kita. Mudah-mudahan beliau terus diberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, nenten araq ucapan saq paling patut nyandang tiang pelungguh haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali ucapan puji syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Masih tekican umur, masih tekican sehat, tekican taufik hidayah, sehingga dengan nikmat umur, nikmat sehat, nikmat taufik hidayah, alhamdulillah, polih mauq tiang pelungguh sami tunaian kewajiban, yakni puasa bulan Ramadan, sembahyang setiap waktu, dan insyaallah menunaikan zakat fitrah. Mudah-mudahan selapuq amal ibadat niki teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam tengiring aturan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq ndeqn wah betelah tebaca selawat seluruh umat sedunia. Araq saq bace kelemaq, araq saq bace galing, lalang, seberaq, dan seterusnya. Mungkin ndeqn wah yaq betelah sedetik pun taturan selawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barokah selawat tiang pelungguh saq pire jage kelueq, walaupun maraq niki kediq-kediq, mudah-mudahan saya sebab tiang pulih, tiang mauq syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eleq dunia jangke dateng akhirat. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Serta mudah-mudahan dengan barokah selawat tiang pelungguh tesampaian cita-cita insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Maraq bacaan saq baruq, balligh maqasidana. Ndeq kaji sampaian gamaq selapuq cita-cita kaji pade. Nah, niki makna kalimat sampun bace baos baruq niki. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Tiang tinjo tebaraq sebaruq siq akhinal kiram. Selung-lung nyiwaq, mate jaq ndeq tebaraq. Anu tesenger berembe ni gawenan nyiwaq jaq tempuh. Malem niki, alhamdulillah, tiang pelungguh pulih bersilaturahim pada malem ke-19 bulan Ramadan. 11 nggih. Nggih. Mudah-mudahan malem niki entun Lailatul Qadar. Amin, amin. Lamun entun Lailatul Qadar pada saat tiang pelungguh mangkin niki, maka nilai ibadah tiang pelungguh maraq sekadi manik Neneq saq tebace baruq siq qori kita, Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Malem Qadar niki lebih baik dari 1000 bulan. Tunas mun 1000 bulan niki pire taun jari? Hah? Pire? 83 taun. 83 taun 4 bulan. Ye jari, 1000 bulan niki sama dengan 83 taun 4 bulan. Jari, sekemaken malah lebih bagus daripada ibadah 83 taun 4 bulan. Ie nilain andeqne mangkin entun Lailatul Qadar. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Lamun ie terjadi, muq ie ye tengiring kiriman ojok pedare niki, luar biase pedare niki. Pire kance hadir? Nah, niki ye tekiriman ojok pedare. Awinan niki sekali lagi mudah-mudahan saq tekican entun Lailatul Qadar mangkin niki, amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak yang kami hormati, malem niki maraq kabaruq silaturahim dalam rangka yang tengiring ngater ojok pedare Amaq Mulia. Mulia. Aran doang masalah. Insyaallah. Mulia. Mudah-mudahan maraq aran ye manusia. Yakni dengan saq mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang enggan-enggan bin harapan mangkin siq pedare niki. Berembe-rembe yaq kelueq harte bende lueq kenyeken saq melinggih, kenyeken saq masih irup. Selese wah, karing tebagi isiq bije jari bai balok. Tutuq wah nie. Karing enggan-enggan pengaseq-aseq leq tiang pelungguh sami, yakni ye kiriman bacaan Quran, bacaan Fatihah, Kulhu, dan lain sebagainya. Enggan-enggan bin harapan. Awinan dalam hadis-hadis kan lueq jelasan tentang napi aran kiriman-kiriman saq juk pedare niki, walaupun sebagian batur kene ndeq sampe pahale. Laguq paham tiang pelungguh sami jaq sampe pahale ojok dengan saq ninggal dunie. Dalam kitab Dalilul Falihin, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jelasan tesambut malik, tesambung isiq pendapat Imam Syafi'i, bahwa mulai eleq tesembahyangan, sai-sai tesembahyangan, tentu dengan mate, sai-sai mate, muq tesembahyangan isiq dengan mi'atun, manik Nabi, 100 dengan sembahyang mayit berjamaah sekaligus. Saq pertame, maka syafa'ahum, syafa'ahum. Niki lamun base Nusa Saram niki kadu fi'il madi. Lamun kadu fi'il madi leq hadis niki bermakna, nenten bermakna telah, tapi pasti. Pasti Allah memberikan syafaat mereka. Berarti tuah tepastian dengan mate niki entan yen mauq syafaat. Lamun mauq syafaat niki jaq berarti bebas eleq sikse kubur sampe dateng akhirat. Lamun pulih syafaat eleq dengan saq sembahyang mayit niki. Laguq olehne mauq aden cukup mi'atun, 100, manik Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki barangkali perlu jari program niki. Program mukim, program dese lamun bau te, program tiang pelungguh, lamun araq batur keluarge saq ninggal dunie, berembe antan tadin haq kance 100 bae yaq sembahyangan. Lantaran niki jauh tepastian tan yaq ulih syafaat eleq dengan saq sembahyang niki. Sekeq be teterimaq niki te. Allahummaghfir lahu, dengan teterimaq. Napi malik ndaraq yang susah. Lebih tampun dose. Nah, niki yang dipastikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awinan sangat bagus Mun araq program-program batur, program mukim, program pemerintah, program dese, saq araq baru-baru. Mun araq batur ninggal, adeq saq tesembayangan kance 100. Laguq ndeq kanggo araq bejulu. Adeq saq 100 niki, iye pertame. Pertanyaan timbul, berembe ndeq kance satak laguq dengan 10, dengan 15, dengan 25, ndeq bau niki. Adeq saq 100 sekaligus. Nah, niki sangat penting niki lantaran kenyeke iye mule waye taq tulung terakhir pedare niki lamun tetu kangen-kangen pedare. Bahkan lamun perlu, niki lamun perlu, lamun perlu oleq yaq iniq bekumpul 100, basen sopoq dengan alim, enggaq-enggaq oleq naq iniq adeq naq kumpul. Oleq naq iniq kumpul adeq saq taturan kupi, be ngupi base. Ane niki aran waye siq aran tas saq penting lalo kumpul yang ke-100. Bahkan kodal pengendikan laeq, lamun perlu yaq tebeng kepeng, beng kepeng. Kadang cukup bae kancen 100. Nah, niki ruen kepenting saq aran sembahyang mayit yang ke-100. Au. Atawa araq masih pendapat, araq hadis masih lainan kene arbauna, 40. Nah, laguq saq masyhur gati jaq 100 julu. Sangka lantaran lamun wah 100 pasti wah liwat 40. Laguq lamun 40 belum tentu jangke dateng 100. Nah, niki lamun bau jaq, mudahan saq ke depan yen taq ngiring. Lantaran niki leq niki baje lain care, Ustaz. Kubur tun penoq kance. Waduh, doang. Kubur tun penoq, engkembe tu kubur. Niki juluq sembahyang niki. Nah, demen wah maraq niki telanjutan siq hadis, hadis berikut, muq tero mboq isiq basen, tero mboq isiq bacaan-bacaan Al-Qur'an. Basen Imam Syafi'i, lanjutan sambung hadis saq baruq, terjemahan hadis saq baruq, endah araq hadis saq balen siq bawaan saq baruq niki, iye mun terjemah siq Imam Syafi'i, bahwa yustahabbu an yaqra'al Qur'ana, yustahabbu an yuqra'a syai'un minal Qur'an. Disunatkan tebaca, yustahabbu an yuqra'a, disunatkan bahwa membaca syai'un minal Qur'an, sedikit daripada Al-Qur'an. Solah jari entan program batur saq demen inggas tetukaq, langsung baca surah Yasin. Masih nggih? Nah, laguq kadang-kadang program remaja unin atoaq doang jari ngaji. Bajang beh telai. Satu balik laguq mindah ada niki jaq. Sila remaja baca Yasin, nggih, uni. Ketua doang meruq, beh, lain hal lain jaq. Matoaq-toaq bongkok jari meruq. Nah, laguq sai-sai masih lah. Saq penting araq bacaan Yasin. Yes. Wa in khatamuhu, dan jika membacakannya sampai khatam 30 juz, wa kana hasanan, adalah itu yang terbaik, bahasa Imam Syafi'i. Muq yan tetunda, ande naq tesiksa niki. Ande naq tesiksa pedare dengan saq mati niki, ndeq nah niki. Ande naq tesiksa pedare niki siq dose bande, niscaya yan tetunda 40 taun juluq, karena masih kekeramatan Al-Quran yang 30 juz. Niki bahasa Imam Syafi'i. Sangat penting jari saq aran petutuqan pedare baca Quran. Tunas niki waktu tu Quran tunas sejuz. Nenten. Demah. Mindah lah. Nah. Mun bau jaq iye niki. Malah leq hadis niki jaq ba'da dafnihi uni. Demen inggas tetukaq, iye langsung tebaca 30 juz. Nah, sampai ya tak niki piaq program maraq niki ya. Ada saq demen inggas tetukaq niki bubar batur, beterus meruq selesaian 30 juz. Anu gampang niki lamun mele laguq. Lamun mele jaq iniq. Lamun ndeq mele jaq ndeq iniq. Sejuz dong sekat, mun ndeq mele. Sejuz dong sekat, mun ndeq mele. Nah, mudah-mudahan ke depan tiang pelungguh sami taun tiang karyan, taun tiang gawe, saq bacaan batur sai juaq saq ninggal dunie, lebih-lebih keluarge jangke 30 sejuz. Dalam hadis lain, "Man qara'al Qur'ana hatta yakhtimahu, falahu du'aun mustajab." Sai juaq bace Quran atau tebacean Quran, oh, mati dia. Falahu du'aun mustajab. Maka bagi dengan seno sangat makbul doa. Nah, niki terun kelebihan bacaan-bacaan saq ojok pedare sai juaq saq ninggal dunie. Silantaran enggaq-enggaq saq mun harapan lalo hanya pengantar. Hadirin rahimakumullah. Nah, terkait kance bace Quran baruq niki, Siti Aisyah, mungkin disisip ta, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis Nabi bahwa pengandikan Nabi demen araq sahabat ninggal. Langsung Nabi demen inggas betukaq ngadeg. "Istaghfiru li akhikum," manik Nabi. Pade kuatan, pade kerengan, pade tunasan, gamaq ampun semeton seni. Ie manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti sampe jari, sampe doe, sampe napi juaq saq tadian ojok pedare niki. Jelas niki dalam hadis kitab, dalam kitab Dalilul Falihin, beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendike maraq baruq, "Istaghfiru li akhikum." Pade kereng, pade kuatan, pade bacean gamaq istighfar semeton seni. Fa innahu ya'til malakani, sengaq nani yang tedatengin side malaikat, yus'aluhu, yus'aluhu, yang teketuah. Nah, malaikat niki jamaah, ndin bani dateng lamun masih araq dengan melinggih leq kubur niki, walaupun sekeq. Ye awinan sesanget solah bace surah Yasin, demen inggas niki. Aden bau gamaq moneqan juluq. Aden araq gamaq istirahat juluq pedare niki dalem kubur. Karena malaikat niki maraq atur kabaruq, ndin bani dateng, ndin semel sebenar. Ndin semel, ndin bani dateng lamun masih araq dengan betukaq melinggih sekeq doang. Apalagi ada due telu. Sere saq tebacean Al-Qur'an. Lamun wabih bubar, baruq naq dateng malaikat Mungkar Nakir. Laguq senentan man rauh malaikat Mungkar Nakir, araq bejulu tekirim siq Neneq. Sai niki? Maraq ruen manusie. Nah, araq jaq pedaq dengan mate, tekiriman manusie putiq bersih sengeh. Araq jaq separo dengan tekiriman manusie pereng pengit pais. Sai manusie niki? Ie ntan terubah pegawean saq araq leq bawon dunie. Lamun solah pegawean, ie saq putiq bersih baruq niki. Sai side uni? Yo, taoq ngeraos. Taoq ngeraos dalem kubur. Ye tame nyawe niki malik. Endah sepeleng. Eleq poset juk atas niki. Ye awinan meleng angkaq. Angkaq solah tekulan andung-andung. Andung-andung ada. Tereng niki. Solah wah niki. Ye ulin meleng. Aneh, mate karaq. Nah, ye ulin pengitan manusie niki. Sai side, aku ni pegawean solah leq bawon dunie. Am kembe nani? Ye keliti tulung, jawab malaikat Mungkar Nakir. Lamun miaq gupuh-gupuh, mama leger-leger, jaq seriang teduq side, bare aku jawab. Nah, ie nampun tukang talkin bebase, "Fala yufzi'ak wala yurhibak." Kayak ngene. Dendeq bae gupuh, dendeq bae leger. Lamun tesoal siq Mungkar Nakir. Ye unin tekene siq tukang talkin. Laguq ye unin tekene siq niki. Mama leger-leger jaq teduq, bare aku jawab. Nah, ye unin saq putiq bersih. Laguq lamun bais pereng pengit. Hai kamu, aku ni pegawean lengeq amun gaweq leq bawon dunie. Am lete kembe nani? Ye kelete tulung malaikat Mungkar Nakir begitik. Aneh ndeq takut sih. Demen tegetik malaikat Mungkar Nakir, aku yaq bales malik. Nah, niki toq lengeq, lamun pegawean lengeq leq bawon dunie. Nah, ye ulin rauh malaikat Mungkar Nakir. Baruq naq nyoal malaikat Mungkar Nakir. Ulin niki jaq tergantung tiang pelungguh. Ma rabbuka? Nah, napi yang bejawab jaq tergantung tiang pelungguh niki. Mun solah jaq tentu solah jawaban. Mun lengeq jaq tentu lengeq jawaban. Ketika jawaban solah bagus, Konteq niki telaporan jok Deside Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, panjak pelungguh kaji niki jaq aruh-aruh kendeq semel soal." Hah, kembeq? Nggih. Sembarang oneq soal, ya solah daun jawaban. Oh, malah araq saq ndeq tao soal. Jaoq eleq malaikat Mungkar Nakir. "Ma rabbuka?" Anu tadan. Sai adan? Al-Qur'an. Jari dengan saq girang amalan surah Al-Mulk, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir." Lamun niki girang tamalan, karing tetindoq mesari, ye dateng lemaq. Malang ngadeg ngadeg. Dendeq tame juk keni, sahabat keni. Ye ni. Ye saq telaporan juk Neneq. Olah sing engkah goren tie jaq. Tie jaq aden istirahat panjak tie. Ah, suraq malaikat Ridwan. Bukaq jendele surge. Tebukaqan jendele surge, tamelah nikmat juk dalem kubur. Ye pun kene raudhatun min riyadil jinan. Ya Allah, jariang gamaq kubur pedare seni jari taman daripada taman surga. Unin kanak bajang ndeq nyadu. Ini laluq kene surge mbe tetaun taman iman dalem kubur ndeq nyadu. Dendeq ndeq nyadu. Hai ndeq bedoe TV mangkin. Bedoe doang. Mbe to dengan main bal to Amerika. Bau boyen ti, bau. Araq te kabel TV teliq ti dateng Amerika. Ndeq naraq. Menu bau setangga. Sai piaq TV, sai auq tunjuk niki? Manusie. Sai piaq manusie? Allah Taala. Masa Neneq ndeq tao auq nikmat surge tame di dalem kubur. Ndeq naraq kesulitan bagi Allah Subhanahu wa Taala. Semenuan juaq nerake. Lamun bahil lengeq, tebukaq jendele nerake, karena ngereng mungut panas te dalem kubur. Mudah-mudahan pedare niki jaq tekican kubur taman daripada taman surga. Harapan terakhir tiang kepada keluarga, lamun ndeqman tetamatan Quran jaq tunah male, aden saq tutuqan bae bacaan Al-Quran. Tentu bacaan-bacaan saq fasih, saq solah. Lantaran lamun salaq jaq, salaq wah aran dose. Nggih. Lamun salaq bacaan jaq, dose seno mauq. Laguq lamun kenaq bacaan jaq, tentu pahale. Berembe ruen kehebatan pahale niki, niki jaq sangat luas penjelasan, antare lain sekeq doang tiang baruq gati nyeke nelpon kero. Kenyeke kebetulan nyeke bukaq kitab Khazinatul Asrar. Bahwa Al-Quran niki kelueq huruf. Pire huruf nama? Pire huruf Quran? Nah, pernah hitung-hitung. Kepeng doang hitung. Basen sahabat Nabi At-Tabrani, kemudian basen Imam Syafi'i, alfun alfun, 1000 kali 1000, pire jari? Pire 1000 kali 1000? 1 jute, noh. Bayah gabah jaq pecahan hitung. 1000 kali 1000, wa sab'atun wa isruna alfun. Wa sab'atun wa isruna alfa. Kemudian 27.000. 1.027.000. Ye kelueq huruf Al-Quran. Satu huruf berbanding, lamun mangkin bulan puase, kali 70. Kali 70. Berarti 1.027.000 kali 70. Lamun tiang bacaan Al-Quran di dalem bulan puase niki. Wa harfun, dan satu huruf Al-Quran niki hurun. Tekican lemaq zaujatun min hurin. Tekican senine sekeq. Dalem sehuruf Al-Quran niki tebace dengan fasih, maka balasan leq Allah Taala yang tekican sekeq senine saq berasal leq hurin, bidadari. Berarti pire kali senine dalem kubur? 1.027.000. Nah. Ane mudendeq be madu mangkin jaq tu telueq senine. Benasib be tame surge ane. Si mele madu bae. Padahal besiaq di tonyah tebalik. Laguq lamun mampu ya silaq bae. Anu temanikah si neneq masih. Dait jamaah bini mun araq teduah, mun araq selakian tao malik bejangkep, syukur-syukur. Alhamdulillah, semambek tao namalan Quran, bahasa kan. Luar biasa, hebat. Hadirin rahimakumullah. Nah, kali sekali mudah-mudahan pada hari niki tekican kubur taman daripada taman surga, tekican bacaan zikir, napi juaq sawat gawean tersampean pahala nujuk beliau juk pada hari niki, dan mudah-mudahan bacaan-bacaan Quran pira jaq syukur sampai 30 juz akan mendapatkan balasan sesuai maraq manik-manik Nabi sallallahu alaihi wasallam ojok pedare niki. Barangkali sekedar niki bau katur, mudah-mudahan araq manfaat. Menawi araq atur saq kurang pas, baik itu kalimat maupun isin hadis, dewek tunas sampure, tunas maaf yang sebesar-besarnya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.